March kha 27 ni Kawlgam sung thuthang gensuk leuleu ni leh March kha 27 ni Kawlgam sunga galkap mongtat a si vekpi pen 14 pha hi ci, PDF kipawlkhawmte lam panin ah a si a liam om lo hi ci. Buthidaung a om Khamaya 552 te kiphualsatna pen AA Zakhai galkapte in ah a vekin a la zo ta hi ci hi. February kha 24 ni zingsang lam nai 8:35 pawlin kipanin ah Buthidaung a galkap ngongtatte kiphualsatna pi khat pen nasia takin a kap uh hi ci hi. Galkap ngongtatte lam panin vanleng tui lam amau i kidal zawh zah in ah nasia takin kidal hi mah leh a kap zawh ni 32 ni ciangin ah a la zo uh ahi hi. March kha 25 ni sun 12 pawlin ah a vekin a la zo ta uh ahi hi. A lakna sung vuah thau pawlkhat le misia kipan thau a khia pawlkhat le a mat uh zong pawlkhat omin a taite ahih leh pen a Zakhai galkapte in ah zong matna nei lai hi ci hi. Zakhaipi Mawtaw myone sunga om gamkicing a om galkap ngongtatte sakhan khat zong pen Zakhai galkapte in ah kim panin nasia takin khakna a neih uh kha khat bang phata in ahi ciang tan khat zong kila zo ta ahi hi ci-in zong genna nei in a kihanciam laitak ahi hi ci hi. Tu laitakin ah Zakhai galkapte in amau i galdona hangin thau a khia in a mat uh pawlkhatte pen hoihtakin kikem hi ci-in zong genna nei in Paletwa myone sunga thau khia om galkap ngongtatte le a innkuanpihte tul bangin om hi ci-in genna nei uh hi. Magui Tai Seihphiu myone Tapi Zua le Ciang Zua kikalah Kapasa 21 panin ah hong paikhia galkap mongtat vanpuakte pen mei tawh a kikapna hangin mi thum si hi ci-in SPU PDF te in ah genna nei hi. March kha 26 ni zingsang lam nai 9:42 pawlin Seihphiu myone Kapasa 21 panin ah hong paikhia galkap mongtat mawtaw nihte pen mei golpi tawh guk vei a kipuahkhapsakna hangin mawtaw ahih leh pen lam gei ah khawlin kizang thei nawn lo hi ci hi. Galkap ngongtatte zong a phual ah thum si pah in tampi takin a liamna ngah hi. Mandalay Tai Myinchain myone Emah khua galkap ngongtatte khutnuai nasem ahi Hausa Zome Muku pen a kimatna panin kikaptuahna om hi ci hi. Hih hausapa pen thau khat nei ahih manin thau tawh a lehkap hi in ah a thau pen kimatsak zo in a mi ahih leh pen taimang hi ci-in PDF kipawlkhawmte in ah genna nei hi. March kha 26 ni sun nai 1 kim pawlin PDF kipawlkhawmte in ah a man ding a paina uh panin Zomen Mu in ah thau khat na nei ahih manin a lehkapna hangin kikapna om in ah amah ahih leh pen taimang hi ci hi. A kap khit tak ciangin a thau khia in taimang in ah kabai tinat khat le thautang bawm nih a kipan thautang 43 kingah kha hi ci-in PDF kipawlkhawmte in ah genna nei hi. Sagaing Tai Ayadaw myone a om myumah palik len le zato le Setmuh a kiphualsat galkap ngongtatte pen drone tawh a kikapna hangin galkap li si hi ci-in BGS Drone Force te in ah genna nei hi. March kha 22 ni sun 12 kim pawlin Tanphiu khua lama Panlong Sisai gei ah a om galkap ngongtatte PDF kipawlkhawmte tawh kikaptuahna om hi ci hi. Ayadaw myo a om zato a kiphualsat galkap ngongtatte pen drone tawh nai 1:45 in kikapna zong kinei hi ci hi. Hih drone te ahih leh pen KIA te i a bawl ahi ciauhse mahmah bom tang nih tawh a kikap ahi hi ci hi. Galkap ngongtatte pan li si in thum in ah liamna ngah hi. Kachin Pyine Kawtkaih myone Kawhbing khua lamah galkap ngongtatte in vanleng tawh kapna hangin naupang khat a kipan mi nih na liamna ngah hi. March kha 26 ni galkap ungtatte in ah kido kikapna om lopi in vanleng tawh bom a khiat uh ahi hi. Galkap ungtatte in ah Kohbing khua pen ngah kik dingin ah nasia takin a sawm uh ahi hi ci hi. Mimal 200 bang tawh kuankikna zong nei in ah mipite ahih leh pen munbitna ah kitaimang ahi hi ci-in mipite khat tung panin ah zong kitheikhia hi. Kohbing khua sunga palik len sakhan pen March kha 25 ni-in PDF kipawlkhawmte in ah a la zo ahi hi. Hih a lak zawhna pan galkap ungtatte in a lak kik sawmin a hanciam laitak uh ahi hi. Magui tai Salen myone sung Ngalai khua ah galkap ungtatte in ah gei a bawlna panin ah van zuak dingin ah hong pai Mawng Ni Len pen PDF kipawlkhawmte van puak hi ci-in ah manun thusinna panin ah hong sihsan hi ci-in mipite khat tung pan kitheikhia hi. March kha 25 ni sun nai 1 kim pawlin Salen myone Awnglai khua lamah kum 19 pha Mawng Ni Len pen galkap ungtatte in van a zuakna panin a mat uh hi-in nitak lam a khah hun kim panin ah ama i kibawlsiatna hangin ah a liammate hangin a si ahi hi. Magui tai Tayet Khazai Mendong myone sung Taita khuagei ah galkap ungtatte kiphualsatna khat pen USBA te in ah a kapna hangin galkap ungtatte khat si hi ci hi. March kha 26 ni nitak lam nai 8 pawlin ah Mendong myo sunga Taita khua ah phungsi sangah om ahi galkap ungtatte pen PDF kipawlkhawmte in ah a kapna hangin mi khat si-in ni na liamna ngah hi. Taita khua ah pen galkap ungtatte 100 kim om hi-in ah a sakhan a ciah zawh kal nih a phata ahi hi ci hi. Kim khawng ah pen duty na khawng nei kawikawi zel uh ahi hi. Hih duty na panin ah PDF kipawlkhawmte in ah a kap uh ahi hi ci-in zong genna nei hi. Shan Pyine Tawngpai galkap ungtatte le PNLA te nasia takin kikapna nasia semsem ahih manin khua sungah mipite a pai lohna dingin munbitna kihepna dingin PNLA in ah genna nei hi. Sisai myone sung kim tengah pen tu laitakin galkap ungtatte le PNLA te nasia takin kikapna om den uh ahi hi. Tu laitak hun hangin mipite pen Sisai myo lamah a pai lohna dingin ah PNLA in ah genna a nei ahi hi. Galkap ungtatte in ah matna a neih pawlkhat omin a si zong om hi ci hi. Pakhu tai Natalen myone sung galkap ungtatte a dingin nasem ahi Tensu pen Natalen myone sunga PDF kipawlkhawmte in ah kaplum hi ci hi. March kha 26 ni sun 12 a lang pawlin ah Natalen myone khua lama Kansuh khua a om PDF kipawlkhawmte in ah Tensu in ah PDF te i omna pen kan zelzel hi ci hi. Hausate le palikte a kipan galkapte tungah thupiakna zong nei zelzelin PDF kipawlkhawmte in Tensu man dingin a paina uh panin khahsuah kha uh hi ci hi. A taina panin a kikapna hangin a si ahi hi ci-in genna nei hi. A sipa ahi Tensu pen ama i thupuakna hangin PDF te i omna sakhante pen galkap ungtatte a do dingin ah hong pai-in thaupi thauneu tawh nasia takin hong hihna hangin sakhan pen hong la zo uh hi ci. Zangkong myo khuapi laizanga om Ceuhtara palik len kimah bom puahkhapna hangin mi nih in liamna ngah hi ci-in theikhia hi. March kha 27 ni nitak lam nai 7:35 kim pawlin Zangkong myo laizanga om ahi Ceuhtara myo sunga ze sakhan kimah Suli mi puan gei-ah a puakkhapna om hi-in ah nasia takin gin ngaih mahmah hi ci hi. Hih a puahkhapna hangin naupang nih a liam ahi hi ci hi. Galkap ungtatte in ah lampite pen khakna uh nei pah uh hi ci-in genna nei hi. Suli Mipuan Noyatha lan tungah hi in ah parcel bom tawh a kihi hi ci hi. Naupang note in ah kawbungte pen a phekphekna panin ah a puak khap uh ahi hi ci-in zong kitheikhia hi. တနင်္သာရီတိုင်း ထားဝယ်ခရိုင် sunga ထားဝယ်မြို့နယ် ဇေယျာခေါ် pi Zaya khuagei ah a duty a om galkap gongtatte pen a geitek pan a kikapna hangin mi nih si hi ci-in huaipi PDF te in a genna nei hi. March kha 27 ni nitaklam nai 5:30 pawlin ထားဝယ်မြို့နယ် Zaya khua sunga အမတ 302 te i omna panin ah hong paikhia galkap gongtatte pen တပ်မတော်နေ့ dingin ah chongzi duty in ah om ahi Zaya khua lampi tungah a khak galkap gongtatte pen a geitek pan a kikapna hangin mi nih si ahi hi ci-in genna nei in pawlkhat in a liamna ngah hi ci hi. Sen gam lam ahi Yunnan Pine lamah Kawlgam lam panin thaupi nih a kiatna hangin Sen lamte in nasia takin ah kankotna nei uh hi ci hi. March kha 27 ni galkap gongtatte le KIA te kikapna nasia ahih manin galkapte thaupi in ah KIA te i omna Laiza khuapi pen a kapna hangin Sen gam lam Yunnan Pine lamah tu hi ci hi. Thaupi tang nih Sen gam lamah a kiatna hangin mi le inn a siatna bel bangmah om lo ahi hi ci-in genin Sen gam lamte in ah hih vai-ah pen nasia takin genna nei in Kawlgamte in ah bangmah in hong muh lohna hi ci-in zong genna nei uh hi. Kachin Pine KNU te i ukna nuai a om ahi KIA le Kawlkaih myone kima galkap gongtatte sakhante pen KNLA, KTLA, PDF te tawh kipawlkhawm un ah nasia takin kikap laitak uh ahi hi ci hi. March kha 12 ni a kipan Thi Kapalen sakhan ah KTLA in ah a kap uh ahi hi ci hi. March kha 27 ni in ah ni 15 bang sawt ta in ah hih sakhante pen nasia takin a kap laitak uh ahi hi. Galkap gongtatte lam panin vanleng tawh zong nasia takin kapna nei in Hawli Biuha kong panin ah zong thaupi tawh kapna nei lai hi ci-in KTLA te in ah genna nei hi. Hih sakhan kapna ah pen KTLA te in ah sakhan lak dingin nasia takin hanciam laitak uh hi. Hawli Biuha kong panin galkap gongtatte in ah thaupi tawh nasia takin kap zelna hangin a vekin lak zawh ding pen tu laitakin ah haksa lai hi ci-in genna nei hi. Kachin Pine Mumai myone Bhamo le Lweje kikal tunga galkap gongtatte kiphualsatna mun sagihte pen KIA te in ah kituak in ah thakhat thu in a do uh ahi hi ci-in KIA te in ah suahsakna nei hi. March kha 27 ni zingsang lam nai 7 pawl panin ah hih sakhan sagihte pen KIA le kipawlkhawmte in ah thakhat thu in a do khop uh ahi hi. March kha 26 ni Mumai myone Myutit Konglaw a om galkap gongtatte kiphualsatna nihte pen KIA te in ah a vekin ah a la zo uh ahi hi. Mon Pine Cetmayaw myone sungah Damata khualamah galkap gongtatte in ah vanleng tawh kapna hangin inn pawlkhat kangin tampi tak sia hi ci hi. Hih a katna hangin mi tatte lutkhuan phal lo in ah a khaktan uh ahi hi ci-in zong mipite in a genna nei hi. March kha 27 ni sun nai 2 kim pawl in a galkap gongtatte in vanleng tawh Damata khua pen meikuang bom tawh a kapna hangin le thaupi tawh zong a kapna hangin meikatna omin Mawlamyai panin ah mi tat mawtawte pen galkap gongtatte in ah Tangkalawng khua panin ah paisak nawn loin a khaktan uh ahi hi ci-in mipite tung panin ah kitheikhia hi. March kha 27 ni Kawlgam sung thuthang pen tua zah hi in cin, mailam ah zong zom toto lai ni la, hong etsak hong tha hong pia mimal kim tungah zong lungdam mahmah hi leh.